Èobâr, èpamèra, èpamèra, ècapo' aèng ta' katoro'. Lèn ètik padâ bân ghânèka manossa bhâdhi. Dhâddhi, enga' ka akhèrat manossa nèka duwâ' macem. Bâdâ enga' lè'-kolè' bhâbâng, enga' kaèdhuwân akhèrat, bâdâ sè nyerrep ka atè. Nasrun karo minhum may ya'budullah ala harfin. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Tandhâ-tandhâna orèng odi', tandhâ-tandhâna orèng odi' ka enga' kaodi'ân akhèrat, tandhâ-tandhâna ta' maso' ka atè. Lè'-kolè' bhâbâng odi' enga' kaodi'ân akhèrat, sampon èuji napa anu, Pak? Ta' kowat èuji, atèng-pentèng jhâ' nemmo kabhungaan, alo-aglo. Lèna nèka. Dhâddhi, odi'na ka kaèdhuwân akhèrat ta' maso' ka atè. Iyâ, ma' maso' ka atè odi'na ka akhèrat, jhâ' èghâbâghâ odi'. Maca salawennè sawennè ora kaburu sè tènga. Lara budhu. Ta' nyolong motor bengkang sanèka. Sampèyan ta' ngèdhing jhâ' berrâ' orèng nyolong motor matè. Ghi' ta' tèghâ. Sampèyan mon ngabbhiyâghi maos salawat, onèng jhâ' sampèyan nèka nyolong motor bengkang. Onèng. Sobung palèng berrâ' odi' neng alam dhunnya, sobung bhândhinganna orèng nyarè jhâlân bhendher. Sobung bhândhinganna, kèng orèng ta' ngèdhing berta ghânèka. Ghi' makè neng berta jhâ' ngibâdâ la ghâbâghâ. Ta' ngèdhing berta. Dhâddhi orèng atobhât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobhât. Lah nèka ta' ghellem ngartè makè kabâdâ'ân ghânèka. Bilbi sè mènta wasilah maca kitab bacaan sapa iku. Iku bacaan sapa bâ' ta' alako karo. Coba buktèyaghi. Sampèyan obâ, biyasa mèkkèr dhunnya, obâ mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Biyasa mèkkèr sè sakè', obâ mèkkèr enga' Ghustè Nabbhi, obâ sanèka dhu sabhârâng obâ. Ghi nyonto torè ka Allah Ta'ala, nyonto bisa noro' atorna jhâlânna. Nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi, jhâ' wong ngatorè salam, nyo'on syafaat. Nèka kahidupan. Èngghi mangkèn manossa ta' sadar, sè bhâkal bentrok rajâ paghi' arè kiamat ta' ngèdhing berta. Dhâddhi, kasimpulan odi' neng alam dhunnya, sèra bhâi odi' neng alam dhunnya, mon ta' atobhât sè ongghuwân, ta' osa paghi' mangkèn, nèka mangkèn, ta' osa paghi' mangkèn. Mon ta' atobhât sè ongghuwân mangkèn nèka, sadhâjâ kasala'anna sampèyan èsempen bi' Allah Ta'ala. Anapa maksodda? Kasala'an-kasala'an sè lambâ' ètotop bi' Allah Ta'ala, mon ta' atobhât sè ongghuwân. Rèng kasala'an-kasala'an sè lambâ' ètotop bi' Allah Ta'ala, sampèyan ta' èpakennalè, nyaman sampèyan odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi, ngala'aghi jhâ' bhenteng. Ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Alako bhâghus sè ngabbhiyâghi sengka. Anapa? Jhâ' ta' èpakennalè sala sampèyan, bukan ta' atobhât. Sabhâligghâ sampèyan mon atobhât sè ongghuwân mangkèn nèka ta' osa paghi'. Sadhâjâ kasala'anna sampèyan sè lambâ' padhângngaghi ka Allah Ta'ala. Sèra sè madhângngaghi Allah Ta'ala. Sobung sè kaanjhângnga, sadhâjâ padhângngaghi kasala'anna. Rèng mon padhângngaghi kasala'an-kasala'an sè lambâ'ân, sampèyan aobâ cara pas. Aobâ giyâ alako bhâghus, malem ta' kabhuru sè nyarèna. Makkè katondu iyâ kajâ, ghibâ ajhâlân, ghibâ jheng-manjheng. Nyo'on sapora ka Allah Ta'ala ta' bâmbu. Sanèka. Sabhâligghâ manossa odi' sèra bhâi. Mon ta' atobhât, nèka kasala'an èpadhângngaghi samponna nyabâ dâpa' ka gherrungan. Falaula idza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun, dhâbuna Allah Ta'ala. Samponna nyabâ dâpa' ka gherrungan, sadhâjâ kalakowan panjhennengngan sè lambâ', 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 kok ètayangngaghi sadhâjâ. Sè kènè', sè lembu, sè satengnga, sobung.